رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد، صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita, Hidayatus Salikin. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فصل في فضيلة العلم النافع. Ini suatu pasal pada menyatakan kelebihan ilmu yang memberi manfaat. Kelebihan ilmu yang memberi manfaat itu yaitu amat banyak, yang tersebut di dalam Al-Quran dan hadis, dan setengah daripadanya itu firman Allah Ta'ala, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Artinya, mengangkatkan Allah Ta'ala akan mereka yang percaya dengan Allah, itu orang yang beriman, daripada kamu, dan mereka yang diberi akan dia ilmu, akan pangkat yang tinggi. Jadi, Allah melebihkan orang-orang yang punya ilmu dengan orang yang beriman itu beberapa derajat. Beberapa derajat tersebut ditegaskan oleh Sayyiduna Abdullah bin Abbas. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Abbas رضي الله عنهما، للعلماء درجات فوق درجات المؤمنين ب700 درجة، ما بين الدرجتين مسيرة 500 عام. Artinya, bagi ulama itu ada beberapa pangkat di atas pangkat mukminin dengan 700 pangkat, yang antara tiap-tiap dua pangkat itu perjalanan 500 tahun. Tadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memfirmankan, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ditegaskan oleh Abdullah bin Abbas, bahwa derajat, beberapa derajat, beberapa pangkat itu adalah 700 pangkat, 700 derajat. Perbedaan antara orang baiman lawan orang nang baisi ilmu tu kada sama. Derajatnya 700 derajat. Ini kada derajat Celcius, kadalah, derajat tu pangkat kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu nang ngaran derajat tuh. Lalu pulang antara satu derajat lawan derajat nang lainnya, itu jaraknya perjalanan selama 500 tahun. Dapat kita bayangakan berapa jaraknya, jauhnya jarak antara orang baiman dengan orang nang baisi ilmu. Antara derajat satu lawan derajat kesatu ni nah, antara derajat satu lawan derajat nang lainnya ni nah, itu perjalanannya 500 tahun. Kada gagampangan 500 tahun, setengah abad perjalanan dah. Mun kita bejalan sebulan mulai Banjar, ayo kira-kira sampai ke mana sebulan ini? Itu sebulan aja tak. Balum lagi setahun, balum lagi 10 tahun. Ini sampai 500 tahun. Kali 700 pulang. Ya kan bedanya jadi 700 derajat. Lawan orang mukmin nang biasa aja dari orang nang bailmu. 700 kali 500 tahun. Nah, tu kada kawa dibayangakan lagi saking jauhnya jarak orang nang bailmu dengan orang nang kada bailmu. Jarak antara orang biasa dengan para ulama. Tu tinggi makamnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya kita diperintahkan oleh Rasulullah untuk mencapai derajat nang ini. Seperti mana Rasul bersabda, "Kun aliman." Jadilah kalian orang yang alim. Kenapa? Karena orang alim lawan orang biasa, lawan orang baiman, derajatnya sangat jauh. Lalu Nabi itu mematuk nang paling tinggi dahulu. Dipatuk nang paling tinggi, jadilah kalian orang nang bailmu. Jangankan ilmu agama dahulu tuh. Ilmu dunia ni ja gin. Orang nang tinggi tu derajatnya, orang nang tinggi tu sekolahnya, lawan orang nang randah sekolahnya tu kada sama derajatnya. Ilmu dunia aja dahulu tuh. Mun orang ilmu tinggi, lihati ja jua tu pekerjaannya nyaman. Mun orang sakulah randah, ini kada menghinakan pang, secara faktanya jua tuh, itihi ja pakarjaannya lapah. Biasanya orang nang randah sakulah tentang ilmu pengetahuan dunia nih, kerjanya kerja lapangan. Ya kah? Lawan orang nang tinggi sakulahnya, itu kerjanya kerja kantoran. Dari segi ilmu dunia ni aja tuh, antara nang bailmu lawan nang kada bailmu tuh jauh bedanya. Hidup di dunia ni aja, balum lagi tentang ilmu akhirat nih. Mun orang kada belajar tinggi, sekolah kada tinggi, biasanya teh, ya kah? Ya jadi, napa tadi tuh, gawiannya lapangan. Sedangkan orang nang bailmu tinggi, kerjanya kantoran. Lain sudah derajatnya. Gajihnya gin jua kada sama jua. Oh. Ni orang nih sakulah randah lawan orang sakulah tinggi, gajihnya tuh gin kada sama. Dari segi derajat kada sama, gajihnya pun kada sama jua. Orang nang sakulah randah, ini minta maaf pulang tuh, gajihnya tuh pas-pasan. Gawiannya lapah, gajihnya pas-pasan. Tapi mun orang nang sakulah tinggi, gawiannya nyaman, gajihnya ganal. Ya kah? Ini secara umum aja tuh. Ada aja pang orang nang kada sekolah tapi jadi bos, ada aja. Ada aja nah orang nang sekolahnya randah tapi jadi atasan, ada jua. Tapi secara umum dahulu tuh bila randah sekolahnya, maka derajat dalam pekerjaan pun jua randah. Bilanya tinggi sekolahnya, maka dalam derajat pekerjaan pun juga tinggi. Kalau nang sakulah randah tadi, itihi, gawian lapah lapangan. Hujan kahujanan, panas kapanasan, gajihnya pas-pasan. Lain nang sekolah tinggi ni nih. Napa sekolah tinggi? Bagawi kantoran. Di kantor tu pulang nyaman, panas, saurang kadinginan, ba-AC kantornya. Ya kah? Gawiannya napa? Kada lapah. Nah, tinggal sacurit aja, tak, tanda tangan. Kaitu kah? Bubuhan direktur tu kaitu kah? Oh, buhan direktur tu inya kada lapah-lapah, anak buahnya nang lapah, inya tinggal nah mancurit ja lagi. Napa tu? Curit tanda tangan. Tapi gajihnya alahan pada nang bagawi lapah tadi tu. Sabulan gaji tu kada habis inya makan. Kalahnya nang bagawi hujan kahujanan, panas kapanasan. Nah, tu dari segi ilmu dunia aja tu kada sama, apalagi ilmu akhirat. Jadi orang nang kada bailmu, orang baiman biasa, lawan orang nang bailmu, itu darajatnya sampai 700 darajat, ujar Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Antara satu darajat ke darajat yang lainnya itu perjalanan 500.000 tahun. 500.000 tahun. Ya, 500 tahun, kadanya 500.000 pang lah. 500 tahun. Yaitu masiratu khamsimi'ati amin. Perjalanan 500 tahun. Jadi kaya itu jua tadi pulang tah. Orang nang bailmu lawan orang nang kada bailmu. Pahala tu bisa taganal orang nang bailmu daripada nang kada bailmu tadi. Nah, nang kada bailmu ni jungkang ruwat sembahyang. Tapi situ ada riyanya, di situ ada sum'ahnya, jungkang ruwat ti kada dapat pahala. Urang alim ni duduk aja mangitik, nah, sambil tapakur. Pahalanya alahan nang jungkang ruwat tadi. Bahkan nang jungkang ruwat ti tuhuk sudah baamal, kada dapat pahala napa-napa. Nang alim ni sambil besander aja nya nah. Sambil mangitik aja, sambil minum kopi aja misalnya tuh. Minum aja dulu ya tuh. Nah, boleh jadi pahalanya lebih ganal daripada orang nang biasa, nang baiman tadi. Ya, sama tadi tu bandingannya antara orang nang sakulah randah lawan orang nang sakulah tinggi. Nang sakulah randah tadi tu bagawi, bapanas, bahujan, gajihnya teh kada ganal. Alahnya nang tinggi sakulah tadi tuh bagawi di kantor, kantornya pulang ba-AC, duduk santai aja, hanya mencurit aja, tapi gajihnya larang. Nah, kaitu jua ibarat tadi tuh orang nang kada bailmu ni, jungkang ruwat sambahyang. Jungkang ruwat tuh sembahyang atau baibadah nang lainnya. Kadangkala pahalanya halus, sedangkan ulama, sedangkan orang alim, inya tuh baibadah secara hati aja, betapakur, memikirakan tentang langit, tentang bumi, tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditapakurinya nang itu duduk baungut aja tadi tuh, sambil bakitik batis saja sudah dapat pahala nang ganal. Jadi orang jahil dengan orang nang bailmu itu kada sama, ujar Allah. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Adakah sama antara orang yang mengetahui dengan orang nang kada mengetahui? Tentu berbeda. Antara ulama lawan orang biasa, nah itu tentu kada sama. Tapi ulamanya pulang dasar ulama akhirat. Ulamaul amilin, ulama nang bujur-bujur maamalakan, bukan ulamaan tah. Ya, akhir zaman ni hati-hati pian. Walaupun bebulang ganal tuh. Ini kada mahinakan orang bebulang, kada. Ya kah? Biar bebulang ganal, batasbih, kada sing lapasan dari tangan. Bisa aja bakasus nih tuh. Ada kalau kasus viral nih di Martapura ini. Pimpinan pondok tah. Nah, jadi kita hati-hati akhir zaman ini, ya kah? Akhir dasar bujur ulamanya nang ulama bujur-bujur tuh, bukan ulamaul amilin. Bukan ulamaul su, ulamaud dunya, tapi dasar bujur ulamaul amilin, ulama nang bujur-bujur maamalakan lawan ilmu nintu. Bukan ulama-ulamaan aja nang bapakaian nang kaya ulama, babulang, batasbih, segala macam, tapi gawian tah manyanyalah, gawian manyimpang. Ya kah? Nah, jadi ulama nang bujur-bujur ulama. Ya, akhir zaman ini ulama tuh banyak, tapi ulama nang kada bujur. Itu nang dikhawatirakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih takutan daripada Dajjal Rasulullah terhadap ulama nang bakaku ulama, nang apa tuh, yang berpakaian nang kaya ulama, tapi bukanlah seorang ulama. Jadi ulama nang bujur-bujur maamalakan, ulamaul amilin. Ujar guru tuh lain ulamaul ambilin. Ya, ulamaul ambilin tuh napa? Ambil tarus sampun urang. Ya kah? Atau ulamaul ambilin nih bila melihat amplopnya tatabal, mau datang, bila timpis amplopnya kada mau datang. Nah, tuh ulamaul ambilin jua ngarannya nintu. Ya kah? Ulama nang pakai tarif tuh, tuh ulamaul ambilin ngarannya. Nah, jadi ulamaul amilin nang bujur-bujur nintu, itu tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada sama antara orang nang bailmu lawan orang nang kada bailmu. Tadi orang nang bailmu ninya biar baibadah tuh kada katahuan, iya ganal pahalanya. Nang kada bailmu ni nah jungkang ruwat, bahkan tuh kadang-kadang kada dapat pahala, malah mendapat dosa. Karena apa? Karena baamal tanpa didasari ilmu, kada tahu napa-napa. Nya harus digandingakan antara ilmu lawan amal tuh, kita kada kawa dipisahakan. Mun baamal aja tahu, tapi kadada ilmunya, tasalah. Amun bailmu aja kada diamalakan, ya tasalah jua. Jadi antara dua nih, ilmu dan amal nih nah. Bilanya orang baiman, pasti harus bailmu jua. Paling kada ilmu nang wajib inya ketahui, seperti yang sudah kita bicarakan semalam. Tentang ilmu fikih, apa saja yang menjadi kewajiban inya, maka menuntut ilmunya wajib lawan inya. Paling kada itu bagi orang nang baiman tersebut. Apa yang menjadikan amal diterima, nah, maka menuntut ilmunya itu wajib untuk dituntut. Apa yang menjadikan kita makrifat kepada Allah, kenal kepada Allah, tidak kita taklid kepada yang lain, nah, maka menuntutnya itu wajib lawan kita. Nah, orang yang lebih memiliki ilmu daripada orang beriman biasa, nah, maka itu derajatnya 500, apa, 700 derajat. Antara satu derajat dengan derajat yang lainnya itu perjalanan 500 tahun. Makanya Rasul tadi tuh mamatuk paling tinggi dahulu, jadilah kita ini orang nang bailmu. Jadilah kita orang alim. Mun kada kawa, hanyar diturunakan Rasul ke bawah sedikit lagi. Napa tuh? Kun aliman au muta'alliman. Kada kawa jadi orang alim, balajar barang. Ini nah, kita sama-sama belajar. Mun ulun kada jua maajar, ulun ni belajar jua. Karena nang dibacakan ni kitab ampun Syekh Abdus Samad Al-Palimbangi. Sidin nang alim, kita ni sabarataan belajar. Karena ulun aja nang membacaakan, sama aja kita kadudukannya tuh. Kada ulun tuh nang melajari pian, kada. Kita sama-sama belajar. Ulun nang membacaakan aja tuh. Karena nang alim itu siapa? Ya musannifnya nini. Nah, kada kawa kita jadi orang alim, jadi orang nang manuntut ilmu barang. Kun aliman au muta'alliman, atau orang nang belajar. Nah, nang naran belajar itu pulang membawa kitab, tuh narannya belajar. Bawa kitab, mencatat, nah, itu nang naran belajar. Mun kada kawa jua bawa kitab belajar nang kaitu, nang ka bawahnya lagi Rasul mamatok tu napa tu? Au sami'an, atau mandangar. Nah, bila pian kada napa ngarannya, bila pian kada bawa kitabnya, berarti pian tu mustami'an tu lah, au mustami'an, atau sebagai pendengar. Bawa kitab kada misalnya tah. Nah, tapi mustami'an, mendangar. Jadilah orang yang mendengar. Mendengar tentang ilmu. Nah, bila guring, tu kada tamasuk mustami'an ninta. Minta maaf lah, nang ngantuk-ngantuk, nang guring-guring nih. Tu kada naran mustami'an narannya. Itu narannya guringan, ya kata. Kada mustami'an narannya. Jadi nang naran mustami'an nih mandangar bujur-bujur tuh. Ya kan? Nah, sehingga dengan mendengar tadi dapat ilmu. Ya kata, dengan mendengar tadi sehingga dapat ilmu jua tuh. Nah, tuh tingkat nang katiga dirandahakan oleh Rasulullah. Bila kada kawa jadi orang alim, ya paling kada belajar. Bila kada kawa belajar, ya paling kada mandangar. Balajar kada, misalnya tuh mandangar kada kawa jua, nah paling kada jadi nang kaampat, au muhibban, sebagai pecinta. Senang lawan orang nuntut ilmu. Kita misalnya kada kawa belajar, kada kawa nuntut ilmu, apalagi jadi orang alim kada kawa. Paling kada rasa cinta lawan orang alim, rasa cinta lawan orang-orang nang manuntut ilmu. Tu harga mati sudah nang kaampat ini. Wala takun khamisan. Jangan jadi nang kalima, fatahlik, niscaya kamu binasa. Orang alim kada, balajar kada, mandangar kada, cinta pulang kada, malah manyambati pulang. Nah, maka fatahlik, niscaya engkau binasa, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ampat macam ni nah, nang paling tinggi napa? Disuruh Nabi jadi orang alim dahulu, bailmu dahulu, itu nang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang mampu, gawi, siapa nang kada mampu, turun ke bawahnya. Napa tu? Au muta'alliman, balajar. Nang mana mampu gawi, nang mana kada mampu, ka bawahnya pulang. Au mustami'an, yaitu mandangar. Nang mana mampu gawi, nang mana kada mampu, turun pulang ka bawahnya. Au muhibban, atau sebagai pecinta. Nah, ini habis dah nih. Bila kada kawa nang muhibban ini, nang kalima jadi orang binasa. Jadi patuk dalam ilmu, dalam agama tuh kita paling, apa ngarannya, paling di atas dahulu tuh anuannya, targetnya. Mun kada kawa hanyar turun ke bawah. Mun kada kawa lagi hanyar ke bawah lagi mun ada pilihannya tuh. Jangan sampai kita manarget nang paling bawah dahulu. Nah, mun paling bawah ya jadi kuler ninta jadinya. Aku ja jadi muhibban nih kan, untung ai sudah daripada kada jua. Nah, tuh kan, tuh nang paling randah, jakanya tuh handak jadi muallim dulu, aliman dahulu tuh. Mun kada kawa ya hanyar ke bawahnya, kada kawa hanyar baturun ke bawahnya lagi tuh. Jadi muhibban atau jadi apa tadi teh? Jadi alim dahulu, kada kawa hanyar belajar, kada kawa belajar hanyar mandangar, kada kawa mandangar ya jadi pecinta. Cinta lawan orang alim. Nah, agar orang alim tu inya fokus belajar, fokus inya memberikan ilmu-ilmu agama. Nah, bantui orang alim ninta. Misalnya kaya guru-guru nang maajar anak kita tu tentang agama. Kita nyaman bagawi. Karena apa? Anak kita serahkan lawan guru nintu. Guru nini karena maajari anak kita, sidin kada kawa bagawi lagi bacari. Nah, kita handaknya timbal balik nang kita bacari ni nah, bari sebagian lawan guru nang mangaji tadi tah. Ini kada tahu-tahu. Ya kah? Kada tahu mun masalah sekolah umum biris sabarataan tuh, bulanannya kada ada pernah manunggak. Tapi mun sudah belajar Al-Quran 3 bulan kada sing bayaran, Padahal 10.000 aja nang dibayar sebulan nintu. Nah, tu kada menghargai ngarannya, kada muhibban jua ngarannya nintu. Ya kah? Kada muhibban jua ngarannya nintu. Kasihan guru ni nah kada kawa bagawi lagi. Gara-gara napa? Maajari anak saurang. Saurang lah nyaman bagawi. Anak kadada tanggungan nang dilajari karena sudah disarahkan lawan guru nintu. Nah, seharusnya tu ada timbal baliknya. Saurang dapat rajaki, sebagiannya bagi lawan guru nintu. Sakira napa? Guru nang alim nini, nang malajari nini, fokus di dalam malajari lawan anak kita atau lawan kita saurangnya. Jangan kada tahu-tahu. Lihat manakib Guru Sakumpul. Satiap malam disangui sabutul halus minyak tanah pada guru nang malajari sidin baca Quran. Satiap malam. Tu kan gambaran dahulu kada balistrik dah. Mun wayahini, misalnya ada guru mangaji, nang imbah magrib nitu nang malajari anak kita misalnya. Saurang baada, saurang ada duit aja. Pian guru ai kada usah lagi bayar listrik itu. Sini rekeningnya, ulun aja nang membayariakan. Nah, nyaman am nitu. Gurunya kada memikirakan lagi tah. Membari peluang aja pang tu, membari, membuka, apa tu, membuka pikiran kita tah. Sekira kita tu muhibban jua, walaupun kita tu kada, napa ngarannya, kada belajar kada tadi tah, ya kan? Belajar, maajar kada, belajar kada, mandangar kada tadi tah. Nah, tapi sakadanya kita muhibban, cinta lawan guru nintu. Jadi caranya cinta tadi kaya apa? Guru nang keperluan dunia nang sidin tadi tuh korbanakan untuk melajari anak kita. Nah, keperluan sidin tuh kita cukupiakan. Keperluan sidin tuh cukupiakan sehingga sidin ini kada memikirakan bagawi lagi. Mun sidin mamikirakan maajar, mamikirakan bagawi, iya tu rajin rancak gurunya parai ja. Kanapa? Gurunya tulak bagawi. Oh, gurunya tulak bagawi, kenapa? Parai ja belajarannya, kenapa? Gurunya tulak bacari. Mana sidin bacari, mana sidin melajari, kan lalu sidin tadua buting pekerjaan tu, lalu kada fokus jadinya. Jakanya sidin tu fokus belajar aja, nang bagawi ini nang bari sidin, nah, nang menjamin sidin tu, insya Allah sidin tu kada bapikiran untuk begawi lagi, fokus maajar ja lagi. Mbah guru nintu, oh, guru nintu tah. Pekerjaan utama, penghasilan sampingan. Tu guru. Pekerjaan sampingan, penghasilan utama. Guru nintu, apa tu tadi? Usahanya utama, apa tadi tu? Nah, kada ingat lagi ulun nah. Ya kah? Guru nintu tah. Pekerjaan utama, hasilnya sampingan. Pekerjaan sampingan, hasilnya utama. Paham kan nih, mangarti kah? Guru tu pekerjaan utama maajar. Tapi hasil dari maajar tu sedikit dapatnya. Selain sidin maajar, bagawi jua sidin. Ini pekerjaan sampingan. Tapi hasil bagawi nang ini nang menjadi penghasilan utama. Paham lah, mengerti lah pian nih? Hah? Guru nintu, apa tadi? Pekerjaan utamanya, hasilnya sampingan. Sebaliknya, pekerjaannya sampingan, hasilnya utama. Napa tuh? Pekerjaan utama maajar, tapi hasilnya kada banyak. Kada banyak artinya berarti sampingan. Sidin bagawi, tabanyak bagawi daripada nang maajar tadi. Lalu bagawi ini sidin tuh sampingan aja bagawi ini tuh, tapi penghasilan nang utama, utama penghasilannya. Kada taganal bagawi nang ini. Namun kaya ini tarus manarus tuh. Lalu guru ini bapikir, baik aku usaha daripada maajar nih. Nah, kalau pina tasalah, nah, kalau pina nang kaya itu tuh gurunya jadinya. Jadi paham-paham ai masyarakat tuh lawan guru-guru nang di kampung nintu tah. Nang mana nang maajar anak kita, nang maajari Al-Quran, apalagi maajari agama dan sebagainya. Nah, tuh harus perhatian tuh, jangan sampai kada perhatian. Kita kawa bagawi tadi tuh, guru maajari anak kita, sidin kada kawa bagawi lagi. Nah, makanya kita bagawi nang ulihan dari sebagian harta tadi tuh, kita bari lawan guru nintu. Sehingga guru ni fokus maajar aja. Nah, itu termasuk muhibban jua. Kalau misalnya muhibban lawan nang para penuntut ilmu, misalnya tuh kayak apa? Kita cinta lawan orang nang menuntut ilmu. Nang miskin-miskin tuh, nang kadada baisi biaya tapi inya handak sakulah. Nang sugih-sugih ni nah, investasi akhirat nintu. Ikam masuk aja sekolah. Mun masalah napa ngarannya, masalah bayarannya, kaina aku nang menjaminnya. Berapa sabulannya aku nang membayarinya. Nah, nang kaya jadi abah angkat nintu nah. Ya kah? Pilih urangnya nang bujur-bujur pintar, nang bujur-bujur sakolah, handak sakolah tuh, tapi kadada baisi biaya. Kadangkala kita baisi keluarga ada nang kaya itu, nang sugih-sugih tuh. Nang sugih-sugih itu kadangkala kada sabarataan pang kaluarga sugih, ada aja nang miskin-miskin. Ya kah? Ada aja. Nah, cari saurang nang mancari, saurang nang mamantau. Ini anak kamanakan kah? Ini apa namanya tuh? Anak kamanakan sapupu kah? Atau siapakah? Cari nang pintar-pintar, nang mau sakulah bujur-bujur, tapi kadada babiaya. Ayo ikam sakulah bujur-bujur nah. Aku nang maanuakan. Jangan mahalangi. Baapa sakulah agama nitu jadi pacang jadi apa ikam? Pintar kada kaina jadinya, anu, apa, jadi ulama kada jadinya, guru kada jadinya. Nah, apa pagawian handak ikam kaina katuha kaina, malah mahalangi lagi. Jangan sampai nitu. Nah, jadi kita muhibban, cinta lawan orang alim, kaya itu tadi caranya. Cinta lawan penuntut ilmu, cari nang bujur-bujur handak menuntut ilmu agama tuh investasi. Inya sembahyang, tahu sembahyang, kita nang mambiayai, kita pun dapat pahala jua. Apalagi nang sudah kada baisi anak, tanggungan kadada lagi misalnya tuh, duit banyak baisi. Pacang napa duit ini mun bakulat aja, ya kah? Nah, jadi investasiakan tuh untuk akhirat. Cari, pilih mana di antara keluarga nang kadada usaha, nang kada kawa membiayai anaknya tuh untuk sekolah bujur-bujur masuk pesantren misalnya, bujur-bujur untuk belajar agama. Nah, cari, sakulahkan inya. Tuh sama pahalanya nang kaya belajar. Inya belajar mendapatkan pahala, kita nang biayai ini pun jua dapat pahala, walaupun kita baungut di toko aja. Walaupun kita kada umpat belajar, tapi dapat pahala belajar. Nah, itu cara cinta lawan muta'alliman, orang nang belajar ilmu. Jadi lawan gurunya, kaya apa keadaan gurunya. Nah, itu kita harus perhatian jua. Lalu pulang nang mana nang kada kawa, nang mampu untuk belajar, kita sakolahakan, kita pondokakan, biaya dan jaminannya kita nang menjamin misalnya. Nah, itu termasuk cinta jua lawan muta'alliman, orang nang belajar ilmu. Bila inya jadi alim, nah, dapat murid pulang, saapa inya malajarakan ilmu, dapat jua nang membiayai tadi tuh, tuh investasi jariah jua ngarannya. Karena termasuk ilmun yuntafa'u bihi, ilmu nang di, apa, yang diambil manfaat dengannya. Mun inya jadi orang alim, inya melajari orang lain, inya ilmunya bermanfaat. Gara-gara siapa? Di antaranya gara-gara kita nang membiayai mereka nang jadi alim tadi, maka kita pun dapat pahala nang kaitu jua. Nah, jadi mun orang sugih ni nyaman handak baibadah tuh melalui harta, tapi asal paham aja tuh, asal kada pamalar aja tuh, nyaman handak cari pahala melalui duit nintu. Tapi mun dasar pamalar, nah ngalih ham. Kada kawa diapa-apai mapalar nini. Kada mau titik banyu diganggam tuh, tuh ngalih nintu. Mun orang nang dasar handak mencari akhirat dengan harta, itu tambah mudah. Nah, jadi orang nang bailmu lawan orang nang kada bailmu itu berbeda derajatnya, sampai kata Abdullah bin Abbas, yaitu sebanyak 700 derajat. Dan di antara dua derajat tersebut perjalanan selama 500 tahun. Itu aja gan dulu, kaina pulang kita sambung bahasa. على هذه النية وكل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي، الفاتحة.